Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار واجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Sadaqallahul azim. Qala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam fil hadits, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabbani kana ma'iya fil jannah. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah nashkurullah ta'ala ala kulli ni'mah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala curahan nikmat yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, berbicara soal masa depan. Banyak pertanyaan tentang apa itu masa depan. Apakah masa depan itu masa tua kita? Apakah masa depan itu masa kaya kita? Apakah masa depan itu adalah masa jaya kita? Tapi hadirin yang dimuliakan Allah, bukan itu semua. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila dikatakan masa depannya adalah masa tua, maka semua orang belum pasti tua. Apabila dikatakan masa depan adalah masa yang cerah, masa yang gemilang, masa yang kaya raya, semua orang belum pasti untuk menjadi orang yang kaya, orang yang gemilang, yang terang masa depannya. Akan tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, Syekh Al-Alamah Al-Arif Billah Syekh Ahmad Muhlisin bin Muhlasin bin Abdurrahman bin Usman bin Abil Hasan Syafi'i Asy-Syadzili rahimahullah ta'ala, beliau mengatakan bahwasannya masa depan itu adalah masa ketika kita di dalam kubur. Jadi masa depan yang sesungguhnya ini masa alam kubur, hadirin. Masa depan sesungguhnya adalah masa kubur. Dan kubur ini, di dalam kuburan yang menentukan bahwasanya kita bahagia yang selamanya atau sengsara yang selamanya. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kemudian hadirin, bagaimana kita mengamalkan sunnah baginda Nabi Muhammad. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang mahfumnya, barang siapa menghidupkan sunnahku, siapa orangnya, siapa saja yang menghidupkan sunnahku, sungguh dia cinta kepadaku. Dan barang siapa yang cinta kepadaku, maka di dalam surga bersamaku. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak sedikit orang akhir zaman yang mengaku cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi membenci daripada sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sering kita dengar akhir zaman terbagi menjadi 73 golongan, yang 72 masuk semua ke dalam neraka kecuali satu, yakni Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akan tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala,
Banyak sekarang golongan yang mengaku daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, akan tetapi tidak mengetahui daripada makna dan arti Ahlus Sunnah wal Jamaah tersebut. Golongan A mengaku daripada saya Ahlus Sunnah wal Jamaah, golongan B mengaku saya bahwasanya Ahlus Sunnah wal Jamaah, golongan C demikian, dan golongan sampai golongan Z mengaku demikian. Akan tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pengakuan tidak akan berlaku di hadapan Allah Subhanahu wa taala ketika tidak membuktikannya. Pengakuan yang dusta akan tercampak di depan Allah Subhanahu wa taala apabila tidak membuktikannya. Jadi sunnah ini adalah namanya sunnah surah, sirah, sarirah. Sunnah surah yakni sebagaimana penampilan Nabi Muhammad SAW, yang mana penampilan beliau daripada pakaian kita mengikut daripada apa yang disunnahkan baginda Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi akhir zaman, herannya hadirin, banyak orang yang membenci daripada sunnah baginda Nabi Muhammad SAW, bahkan sesama muslim ini dengan muslim yang lain saling menghujat, saling mencaci. Apabila muslim, orang yang beriman, orang yang mengaku beriman saling mencaci dan memaki, maka akan dihinakan di pandangan Allah, hadirin. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sunnah daripada sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni sunnah surah, gambaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau yakni menggunakan daripada lihyah, beliau ada daripada jenggotnya beliau dipelihara dan memotong daripada kumis. Kemudian sunnah berikutnya ini sunnah surah, sunnah sirah, perjalanan Nabi Muhammad SAW. Maka sering kita kaji mungkin di dalam kitab yang mana sirah nabawiyah, yang mana menjelaskan daripada perjalanan Nabi Muhammad SAW, menjelaskan bahwasanya perjalanan dakwah baginda Nabi Muhammad SAW dari Mekah ke Madinah, bahkan ke Taif, bahkan yang tadinya Madinah ini dikatakan sebagai Yasrib, yang penuh daripada penyakit ketika dibuat oleh baginda Nabi Muhammad SAW, dibuat dakwah di situ, maka sekarang menjadi daripada Madinatul Munawwarah. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang terakhir adalah sunnah daripada sarirah, pemikiran sebagaimana pemikiran Nabi Muhammad SAW. Ketika beliau ingin wafat, maka beliau mengumpulkan daripada 124.000 sahabat. Maka seluruh sahabat ditanya oleh baginda Nabi Muhammad SAW, apakah agama telah saya sampaikan kepada kalian dengan secara kafah? Maka apa kata sahabat? Naam, labbaik ya Rasulullah. Maka sahabat mengatakan, ya. Maka apa kata Nabi? Bukan kayak orang sekarang, Pak. Bukan seperti orang sekarang, hadirin, yang mana banyak ceramah sampai 1 jam, 2 jam, tapi tidak paham-paham jamaah karena kurang daripada amalannya. Jadi hadirin Allah, baginda Nabi Muhammad SAW tidak berkata panjang. Beliau hanya bersabda, balighu ani walau ayah. Sampaikan apa yang aku sampaikan kepada kalian walaupun 1 ayat. Maka sahabatnya adalah orang yang paham. Salat di Makkah dan Madinah pahalanya 100.000 kali lipat. Kenapa sahabat radhiyallahu anhum ajma'in lebih memilih meninggalkan Makkah dan Madinah, berjuang mengorbankan harta dirinya di jalan Allah Subhanahu wa taala? Karena apa? Agama ini harus kita dakwahkan.